mabuku amenewa alipo tingayerekeze ngati mmene ilili Grand Grimoire komanso Dead Book of the Dead. Mabuku siokhawa, kuli mabuku ambiri. Ine nachitako mwayi opita ku Vatican kukalowa mu secret archive ku Vatican, mmene zinsinsi zambiri za mpingo wa chikatolika ndi zimene Satana anapanga amasungako. Ndiye kumeneko ndi kumene ndidakapeza kuti kuli Grand Grimoire. Na buku limeneli ndi buku limene linachita kulembedwa ku dziko lapansi, koma olemba anatenga munthu, koma omulembetsa anali Satana ndiyerekezi. Mbiri imanena kuti mmene amalemba Grand Grimoire, mukangotenga cholembera ndi kugoneka, mukamata 30 to 15 seconds makhala kuti page yonse mwamaliza kuta kulemba. Ndikuti amati akangogoneka cholemberachi chimangoyenda wamaliza kutembenuzira kwinako, wamaliza kutembe mmene tayambira kulankhula mucha mapeji awiri wamaliza kuta kulemba. Ndiye kuti sidali mphamvu ya ulemba, koma ndiyerekezi ndamene amata amamulembetsa. Ndiye mukamapita kokaliona buku limene lila Grand Grimoire lili ndi malo amene limapezeka, koma musadafike pamene pali Grand Grimoire mumafika so mzipinda zina mmene muli ngati mu library, muli mabuku a mitundu yosiyanasiyana amene anthu analemba koma mochemerera Satana, kapena kukweza kapena kuyika mapulani ndi dongosolo la mmene dziko lapansi lidzayendere, koma mothandizidwa ndi ndiyerekezi. Now mu Grand Grimoire muli machapter ena amene anangotapidwa, munthu kungopezapo page imodzi ndi kupita kukapanga buku lalikulu kuchokera muzotanthauzira zimene zinapezeka pa page iti imeneyo zinapangaso mabuku ena. Kotero kuti mungachite mwayi kuwerenga buku lina ndi kukapeza kuti zimene zalembedwa mmenemo ndi zofananako ndi zimene zili mu Grand Grimoire, zisiyana mphamvu zinthuzo, chifukwa original buku ya Grand Grimoire ili ndi mphamvu. Ndiye mwina poyankha funso sitingapite kutali pa nkhani ya buku limene lila Grand Grimoire kulipita mkati, chifukwa chimene mukufunsa, koma mukungofuna kudziwa kuti kodi mabukuwa analumikizana bwanji, chifukwa ndinatchulapo buku la Book of the Dead limene ndinkafotokoza kuti buku limeneli limakhala mu nyumba za chifumu mapalisi athu kuno ku Africa. Ndiye mukufunsa kuti kodi pali kulumikizana kwanji. Ndiye tikuyankha kwanga sikukhala kwakutali, ndingokuwuzani mmene mabukuwa amalumikizirana. Mabukuwa amalumikizana chifukwa olemba ndi mmodzi, Satana ndiyerekezi. Ngakhale kuti Satanayo anatuma anthu oti atani alembe mabukuwa, koma mwini wake ndi Satana ndiyerekezi. Sopano the Book of the Dead ndikachigawo kena ka Grand Grimoire kamene kamafotokozera mankhwala ukaswiri wazochitika pakaonongedwe ka anthu, kapena pogwiritsa ntchito mankhwala a mitundu amene amachitika ku dziko lapansi, amasenga ndi zina zopanda masenga, koma zogwiritsa ntchito ziwalo za anthu. Muli ndime zina zimene zimafotokozera nkhani iti imeneyi, the Book of the Dead ija. Ndiye Book of the Dead ndi buku nso limene lili ndi mphamvu kwambiri kwa olamulira, chifukwa ndichonena kuti bukuli limalamulidwa ndi kuyang'aniridwabe ndi ofesi za ku Vatican. Mchaka mumamva kuti munthu akasankhidwa amapita kupita kwa papa,
koma mwina ine mungandivomere kuti kuno ku Malawi takhati kusankha kwa asogoleri mwina mayiko ena adasankhidwa mukafufuza mbiri zawo mwina pano ndi 2 years ali mu office kapena 5 years koma simunamvepo kuti apita kuti kwa papa. Kazi kumveka zimenezi. Komatu tsiku limene president wawina koma iko amenewo kumene kuli book of the dead ku akawina president ku dziko limeneli, tsiku limene akumulumbiritsa kuti lero kata walumbira amayenera kupita kukasainira buku limeneli mu nyumba ya chifumu ndipo makhala signature yake. Ndiye ma chapter ena a book of the dead ananenetsa kuti tizamvera olamulira wa dziko lapansi kusiyana ndi Mulungu, chifukwa Mulungu sitimuona ndi maso, amakhala ngati akunama chifukwa Satana aso saoneka ndi maso, koma amauza choncho. Muli mfundo ina imene imanena kuti tidzalemekeza chilengedwe chifukwa chilengedwe ndiye Mulungu wathu oneka ndi maso. Mu book of the dead muzizimva mfundozi zikulemekeza Mulungu zikunyoza Mulungu. Mchifukwa chake tsiku lina ndikulankhula audio ina ndimanena kuti anthu mumaganiza kuti Magufuli adafera chilungamo, koma mukamayala ndandanda wa anthu amene ananyoza Mulungu Magufuli ali gulu liti, chifukwa Magufuli anasaina nawo book of the dead. Munthu opa Mulungu samasaina book of the dead. Ma president mmozi yekha wa ku America akayamati ndani Kennedy amene anaphedwa sadalamulire chifukwa anakana kusaina cha book. Ulamuliro wake sunathe chaka analadata atachoka pa mpando chifukwa anakana kusaina cha book of the dead. Mchifukwa chake ine osati ine osati dziko ine osati amene mukundimvera koma ine ndipo vuta kwambiri munthu kundiuza kuti ku dziko lapansi kungapezeke president wopa Mulungu. Kwa ine mukufunika mundisonkhanisire akasinja ndi zinthu zochuluka za mphamvu za dziko lapansi kuti mundipange convince ineyo Twaibu Hamid Ahmad kuti ndivomere kuti president wa dziko lapansi ili aliko opa Mulungu. Ineyo nzovuta kwambiri kuti mungandipange convince, and I swear simungandipange convince kuti dziko lapansi lino lingapezeke president wopa cha opa. For mfundo zakabuku kameneka ndizonyoza Mulungu ndiye makosana wa masaina palikuopa Mulungu kusainira kuti Mulungu wa dziko lapansi ndi chilengedwe tizamvera ndi kugonjera malamulo a dziko lapansi. Sindada kuna tizalambira Satana. Now kabuku kameneka kanalembedwa zokhazoka zotsutsa zonyoza Mulungu zokhazoka zinadza mbuku liti limeneli. Ndiye buku pamakhala kope imene imasainidwa imene ikasainidwa ndi imene ma president amayiko amenewo amaitenga ndi kuitumiza kucha ku Vatican. Kazi kumveka zimenezo. Na anthu amene mukufuna kuwerenga Grand Grimoire kodi mukuchokera ku Malawi mumakasaina kuseli kwa page liti ndikumene ndinakaonera ine. Kodi Auje anasaina nawo, Auje atachoka Auje kunabwera Auje anasaina. Atalamula Auje kunabwera Auje anasaina. Nakaonera kuti kazi kumveka zimenezo. Kodi tilimozi pamene kuvundukula ku Tanzania kona to koda Nyerere zinatere chonchi. Anze zinakhala chonchi. Kodi amwene zinakhala chonchi. Kodi Magufuli zinakhala. Kodi mukundimvesa nkhani? Mchifukwa chake ine ndimakhala kumbuyo pang'ono ndikudziwa kuti Magufuli anatsutsa za COVID-19 zimenezo ndi umboni ndili nawo. Koma to pa book of the dead kuli signature yanda ya Magufuli. Ndiye buku lo limanyoza Mulungu. Kaya tikakumana tikakafika kwathu oweruza mulandu akakhalapo akanena za Magufuli kuti zinakhala bwanji. Kazi kumveka zimenezi. Koma ine munthu sangandipange convince kuti ma president amene amalamulira awa
alipo amene amalamulira wopa mulungu ine kukayika ndinako kwakukulu kwambiri. Unless ameneyo number 1 akhristu tonse ku dziko lapansi tidzayambe kumanga nyumba za chifumu zathu. Asanjika wawali kuseri kwa nyumba ino wawo tizamange athu kuti umu ndimo khalanda president wa chikhristu. Chifukwa mmene mu book of the dead sitizatanimo sitizayikamo. Kuti zikumveka zimenezi. Kaya mwina minana mangira zathuzi mboni ndi mulungu ndi ine zakuseri sindikuziwa, koma makosana ndinene chilungamo. Book of the dead ilipo, koma ndi buku limene ndi mbali ina ya Grand Grimoire. Ndiye imeneyi inayenda masiku amenewo kuyenda ndinayilongosola mu audio imeneyi inayenda imeneyi nechoka kuja kwa mikuluma idazungulira kuja muduseseko inalenze nzejo mukinyata inazadusa pa Malawi ija ulendo ku Mozambique kwa kwanza tuchamula mashiro inayenda ija ulendo yayenda ku Africa. Amene amaipanga support ndi kuilimbikitsa ujeni imeneyi anali majesuit. Kazi kumveka zimenezi. So nkhani yokondedwa ndi nkhani yovuta kwambiri, komanso mu buku limeneli amapereka mphamvu za mamafia mu book of the dead. So nkhani imene ni nkhani ina amapereka so mphamvu zaja mamafia. Kodi mamafia ndi ndani? Mamafia ndi gulu la anthu amene amapanga zinthu za uchifwamba ku dziko lapansi, koma amakhala ka organization kamene kamachedwa crime organization. Anthu opalamula milandu amilandu ku dziko lapansi amene maboma andale aku dziko lapansi amakasunga kagulu kama mafia chifukwa kama pasidwa mphamvu mu book of the dead. Ku Grand Grimoire waso kakupasidwa socha mphamvu. Ndiye mamafia amakhala mdziko andale aku dziko lapansi akafuna kupha munthu mboma ku kampani akusokoneza ngati mene adasokonezera ankaonera ngati mene adachokera mkulu ina wake wa bungo lina lache lazofufuza ku dziko lino. Mukukumbukira mene zinakhalira anangosowa galimoto inangopezeka kuti yawochedwa chakuntandire uko munthu kumusaka adakapezeka mphepete mwa Lilongwe kwina kwache uko kafedwe kofanana ndikati ndikamene kati amene amagwira ntchito imeneja amakhala majaniwa mamafia. Ndiye chifukwa chakuti anthu aja amakhala ndi luso lakapedwe ka munthu. Pali anthu amene amakhala adani aboma onena za chipongwe kunyoza cha boma amene simungawaphepa onekera ndikuti boma likupalamula mulandu. Ndiye mmatenga manda mamafia apita akagwira ntchito iti imene chayo. Ndiye anthu amasowa no crew no doubt iliyonse yakuti mungayambire apa popanga investigation pamakhala kuti palibe ngati kuti mwina angera ngobwera kungosowesa kusowa milandu yache ya anthu ngati amene aja mukuyimva ikupita kuti no umboni. Anthu akamakhala ndi luso ngati liti limene na magulu ngati amene aja mu book of the dead amavomera amapasidwa mphamvu mpaka pena amatha kumapasidwa funding kuti azipanga zimene zija. Timayika magulu ngati amene amacha kuti National Intelligence Bureau kumalawi kuno kwathu tiyerekeze imakhala kuti ilipo pamene ma National Intelligence Bureau amayiko mwina amadera mwina mmene muli ma book of the dead. Magulu ngati amene aja amakhala kuti akwadziwa amene aja ndi amene amapita kuma mafia aku Intelligence Bureau aja azibwera mundira ndi muno ndikumapeza mmene uku ku Zimbabwe tinali naye sanali masewera Fadhai Gwarazimba chinali chirombo osati masewera. Anthu anzeru kwambiri odziwa kusokoneza kanthu
Mmakumbukira nkhani ina yakenso mosokonekera kusitera malisi mpaka matrakita adakayenda kukafukula mafupa anthu ena ache. Mukukumbukira nthawi yabakiri ku dziko lapansi kumakhala macha mamafia makosana. Nkhani zinthu zosausa zimalankhulidwa koma mokhala ndi muyezo. Kodi zikumveka zimenezi? Now buku limeneli lilipo ndipo muli mfundo zambiri limene zimapezeka muti mmenemo. Mwanjira ina kama khalanso ngati kabuku kamasenga, ka Book of the Dead kaja kama kangati kabuku kamasenga mmene mumafotokozedwa kachitidwe kamasenga koma mwina azinthu zikulu masenga azinthu zikulu. Mwachisanzo ngati kapangidwe ka ndalama amayika m'mabuku ngati ati amene acha. Katengedwe ka zinthu kodi ngati pakufunika kuti kapena tiyerekeze kasungidwe ka gulu limene labwera ma vampire lozapopa magazi limene linavuta posachedwa pa Book of the Dead imakhala ikuta. Ndiye nkhani zikabuka nziko zikulu mukamaziona kuti sizikuoneka zikuponderezedwa zimakhala kuti Book of the Dead ili ndi ndondomeko zonse ndipo anthu aja ali ndi chithunzi chonse kuti kuchokera April 2022 mavampire akutaniso akubwera. Ulendo uno ayambira kuti owayambira kuchitipa adusa paja kumusi kwa nkhotakota aja akatuluka kumusi kwa zomba kuntunda chauja azikayenda chakumene kuja mbali mwa Lekichiro akadusa kuja Phalombe akadusa sokomwe kuja akatulukira kuchikwawa apita kuyangana ndi Chile. Program zimene zakuzitani amakhala kuti akuziziwa. Tiyeni zimene zikachitika kumango kata amene ati aziwo papa magaziyo ti afunika 30 million timpasa investigation bureau ujeni commission of inquiry amene ati apezeyo zilibe umboni mpaka nati kumamenyedwa tikamumva munthu kuti kulopa papa magazi timummange ana mapopa mwamange ana chipanti sana yende mundira ndemu ana chipanti anapita kuti atangwira na chipantiyo ndi anatani naye. Si uya ni nyumba ukakhala akucheza kuti bwino atatisandukira sana tisandukira na chipanti sitina muone konko ndi anapanga chani amene amayiziziwa anapanga chani. Makosana dziko lili ndi zinsinsi zikulu. That's why ine nimalimbikitsa kapena nimakonda kunena kawiri kuno akulu dziko lapansi sikungakhale president nani na kuti nimaopa Mulungu kuyendesa boma la mwini wachera Satana ine kola kulo ndi makayika kwambiri. Dziko ili lapansi president oopa Mulungu ilili ifa service dedo timanyalira posachedwa apo timanyalira kuti aku Zambia kuli president wachi Kristo timakondwera koma tapita takayang'aneni mu LCD mukagugule ku LCD ko ndiye mukayang'ane kumene kuli Grand Grimoire Book of the Dead ya ku Zambia mukapeza kuti kuseli kuli signature ya president amene wasaina kale Book of the Dead koma kuti ndi Advent ndi Advent tu tu ndi Kristo tu wangatu ndi mbale wangatu ndinanyadira kuti mwina kapena amene ndi amene angasinthecha koma sizingatheke chifukwa ngati ine ndingavote Zambia ngati amavota wa 7th day kuti ndikuvotera president wa 7th day ndamene akhale pa mpando anaponya anafunika iye akhale ndi mpando chifukwa ku dziko lapansi kulibe mpando okhalira na Mulungu kumalamulira dziko kulibe mpando umene ulipo ndi wake Satana ndiyerekeza. Ndipo panafunika kuti ife ndi mpando womwe tiyike zingatheke ngati na zinsinsi zikulu zimene zimachitika ku dziko lapansi zimaphatikiza ngakhale kusunga mamafia mu dziko lapansi. Kabuku kaja kali ndi mpata umene kamapereka mwayi ku mamafia kuti ngakhale boma likoza kumapanga fund koma through chakuti bureau chakuti kumalaiko tinali nayo bureau imene kapana inathaka ili kuti koma ilipo adala yang'anirapo Dausi nthawi ina yake amati NIP timagulu ngati timene tija timakhala toti mwina nanga kuno siti kungosankhana chisawawa ana kungosankhana zikwa cha zandale kuti amaziwa kulankhula mwina sangakhale ndi chithunzi chokwanira cha zimene ndikunenazi
kuti zikumveka zimenezi. Koma maiko mwanzatu amene aja ndi amene amaika ka pipe kodusira ndalama kupita kuboma zikachoka ku Book of the Dead ku State House zidusa mu NIB zija mpaka zimakapeza mamafia. Ndiye mamafia ja ntchito yawo ndi chani? Ntambo akuyenda kuguba chani. Mamafia ja ntchito yawo ndi iti? Ndi imene. Achina Winiko. Tabaye Jackson asowe. Mamafia ja ntchito yake ndi iti? Ndi imene. Kodi zikumveka zimenezi? Amalandira ndalama zokwanira. So zinthuzi ndizofuna kuzitenga bwino koma sikuzimvesesa bwino. Faketi mati pali zina zoti sitingama zifotokoze satani sinanga dziko la ine yake. Mwina tinganene zimene zitili ku Zambia itimanga. Mwina tichita mwayi kuti anenera ku Malawi kuti mwina zimene zokulibe. Kazi kumveka zimenezi. Koma nkhani ndiyo sausa kwambiri. Kazi kumveka zimenezi. Nkhani zina zimene zili mu the Book of the Dead inu ndine zatikhuzapo. Sikale tathawisa anthu kumulanje uku andazunzika. Popedwa magazi kopya. Nkomanena kuti zaboza. Kulibe. Nkhani zake zimaenda ngati choncho. So buku limeneli lilipo silo khali yayi kuliso mabuku ena ma demonic book. Amenenso amagwira ntchito ku zinthu za masenga. So ma demonic book sakhala nyumba za chifumu ayi amatha kupezeka sopano kwa asing'anga ndi anthu amphamvu amachitachita adziko lapansi. Amakhala nawo mabuku amene. Ndiye mabuku akengana chachina Shamsi Anua Alfafu Fisi Huli Mubinu mabuku ngati ndi machulaji Abu Masha mabuku ngati amene aja. Majini Islamic book, demonic book mabuku ngati amene aja. Ndi mabuku so amene Satana amagwirisa ntchito anadzodza. Kuti mabuku amene aja amajini aziwanda amene Satana adayikamo mphamvu anthu analemba. Ndi amene mwapeza ku buku la Machitidwe chapter number 19 aja anaotchedwa aja verse number 19 kuti yena anasonkhanisa Paulo mabuku amasenga ndikwatani ndikwaocha. Nanga sana ocha pepa mizimu anayiwotcha ngati nde inakalowanso mu anthu nkuyamba kutaniso kulembanso. Mmene timathaza ka 200 chifereni cha Paulo mabuku aja anayambanso kuonekera ku dziko lapansi. So Ambuye akudaliseni.